Sang Janamejaya jani. Kadi asapuniki ngawiwitin Ida Bagawan Waisan Puyana manganika. Uduh cening, cening agung Sang Prabu Janamejaya I Déwa. Sakatahing kawéntenan tutur tatwa sané mahutama. Napi malih ngening saparindikan catur margané punika cening. Dharma Artha Kama Moksa. Mokadinipun, apa akuehnyané cening? Dharma, Artha, Kama, katané moksa. Saluwiring pawakannya. Sahananing sané ngangganin soang-soang kaos catur warganing geni. Panyuwatan teges suda. Becikang ugi né mangkin Déwa miarsaya, mungguing soang-soang suksma utawi pikenohipun. Nah. Iriki wénten pangguehan. Nénten jedoh I Déwa antuk ngrereh makasami punika, duaning iriki ring pustaka sara samuscaya prasida antuk I Déwa ngeniang. Daging nyawénten iriki Jendekipun kawilangan darma arta kama moksané Ida Pangling Déwa ring. pustakané puniki. Ya. Sané lianan. Yén nénten gumanti wénten kasurat iriki ring Saras Amos Caya, nénten wénten taler kripta ring pustaka sané sios. Yan iriki tan pangguhan. Indik mustika kautaman sastrané, yén ten prasida ring Saras Amos Caya puniki kapangguh antuk I Déwa. Tan wénten ring sané lianan. Janten nénten prasida pangguhang I Déwa ring pustaka sané sios, duaning ngayuakti mula nénten wénten kasurat irika. Mungguing kasinahannya Kudusning Sang Prabu Janamejaya I Déwa. Nah, cendekné tuah akéné cening. Nah. Iriki pinangka ipun. Sahananing daging-daging tatwa kadiatmikané sané kripta kasurat ring pustaka sané siosan, wiwitané wantah kaketus saking iriki, saking Saras Amos Caya. Wénten ring sané lianan. Yéning sampun wénten kripta utawi kasurat iriki, pastika wénten pangguh I Déwa ring pustaka sané siosan. Ring sekatang sarwa muri. Uduh cening Sang Prabu Janamejaya I Déwa. Ring sakwéning sarwa mauripé, sarwa praniné ring mercapada. Wantah sang dumadi jatma. Kesinahang sinahanu wantah panyurwadiané mriki ka mercapada, mangda masarira manusa kabaos dados jadma. Kasidan nglaksanayang Wénten sarwa mentih, wénten wewalungan kawiburon, wantah panyurwadiané dados manusa ané prasida antuk laksanané jalé. I manusa sané prasida maupakardi, makarma, sané kaon maka miwah becik, kabaos suba asuba karma. Purnayang salahé né Ngimpasin parisolah sané kaon sané ketah asuba karmané punika cening Sang Prabu Janamejaya. Antuk laksana ané ayu. Jalarané mucehang parilaksana sané kaon punika ketah kabaos asuba karmané. Wantah masedana antuk parisolah sané becik, sarwa rahayu. Palaning dumadi jadma. Wantah kadi asapunika cening Sang Prabu Janamejaya. Kautamané prasida nyurwadi dados manusa mriki ka jagaté. Ya.